الله أكبر، الله أكبر. Къуранны юсюнде джетдирмегенибиз уллу болгъанды. Къуранны юсюнде хыянат этгенибиз Аллахны сёзюне, Аллахны китабына уллу болгъанды. Къуру элибиз тюл, къуру районубуз тюл, республикабызда Къураннга этилиб тургъан сансызлыкъ бир да уллуду. Адам эки тюрлю болады, дейди. Кими Къуранны аллына салыб, Къуранны окъуб, Къуран бла джашайды, кими Къуранны сыртына салады да, Къуранны эсине тюшюрмейди. Адам ёлгюнчюннге дери, неда Рамадан ай джетгинчиннге дери. Аллаху Тагъаланы ахлусу Къуран ахлулалла. Джашагъанлары Къуран блады, оноулары Къуран блады, окъугъанлары Къуранды. Бир дауур-сюйюр этерни аллы бла Аллахны китабына къайтайыкъ, диндеча этейик дегенлеринде. Намаз этебиз, ораза тутабыз, зекят беребиз, хаджиликге барабыз. Къураннга джетгенлей. Ну, Къуран бизни китабыбыз болмагъанча. Ма алай юч-тёрт къат джан джаулукълагъа да чырмаб, ма алай башына салыб турабыз. Тиерге джарамайды Къураннга. Сабийлеге Къуранны юретирге джарамайды. Къуранды, ол биз сырт буруб тургъан Къуранды. Ол биз азбар эталмагъан Къуранды. Уллу Къарачай эл хафизи болмагъанды. لا إله إلا الله. Махтау болсун Аллахха, Аллаху Тагъала джерлени, кёклени джаратхан, бизни муслиманла этиб джаратхан, миллионла бла, миллиардла бла адамла, кими ийнеклеге, кими бир ташлагъа, кими бир агъачлагъа табыннган сагъатда, Аллаху Тагъала кесини рахматы бла, чомартлыгъы бла бизни муслиманла этиб джаратханды. Ля иляха илляллах, Мухаммадур Расулуллах деб, бир Аллахха къуллукъ этебиз, бир Аллахха зикир этебиз, бир Аллахха шукур этебиз. Махтау болсун Аллаху Тагъала бизни ма бу сыйлы Рамадан айгъа джетдиргенине. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». شهر رمضان, Рамадан ай, ол айды, Къуран тюшген ай. Аллаху Тагъала китабын, сыйлы сёзюн Рамадан айда тюшюргенди. Бюгюн, багъалы джамагъат, аланла, бир кесек Къуранны юсюнден айтырыкъма. Хутбабыз Къуранны юсюнденди. Хутбабыз, Аллахха махтау болсун, дин тутуб тургъанбыз. Намаз этиб тургъанбыз, ораза тутуб тургъанбыз. Аллахха махтау болсун, зекят чыгъарыб тургъанбыз. Къуранны юсюнде джетдирмегенибиз уллу болгъанды. Къуранны юсюнде хыянат этгенибиз Аллахны сёзюне, Аллахны китабына уллу болгъанды. Къуру элибиз тюл, къуру районубуз тюл, республикабызда Къураннга этилиб тургъан сансызлыкъ бир да уллуду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтхан этеди. القرآن, дейди. إن القرآن يأتي شافعا مشفعا, дейди. Хакъ керти болуб, Къуран, Аллахны сёзю, къыямат кюн шафагъат этерикди, шафагъат болуб келликди кесини асхабларына, дейди. من جعله أمامه قاده إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار, дейди Аллахны келечиси. Ким, дейди, Къуранны аллына салыб, Къуран аллында болса, дейди, ол аны джаннетге киргизтмей къояр, дейди. Киргизтмей къоймаз. ومن جعله خلفه ساقه إلى النار. А ким, дейди, Къуранны артында, сыртында къойса, ол аны джаханимге киргизтмей къояр, дейди. Берилген этгенди Къуран барыбызгъа да, бютеу умметге. كتاب أنزلناه إليك مبارك. Аллаху Тагъала айтхан этеди. Бу китаб, дейди, бу Къуран, дейди, биз муну ийгенбиз. Мубарак десе, берекетлиди, дейди. Берекети болгъан затды. ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب. Аны аятларын окъуб, сагъыш этер ючюн, ол акъыллары болгъан муъмин адамла, ол Къуран бла джашаб, Къуран бла джюрюр ючюн тюшген этген Къуран. فيها شفاء ورحمة. Къуранда бизге барды шифа, дарман, излечение. Къуранда бизге барды рахмат. Ол биз сансыз этиб, биз сырт буруб, хадисде айтылгъаннга бир къарагъыз. Адам эки тюрлю болады, дейди. Кими Къуранны аллына салыб, Къуранны окъуб, Къуран бла джашайды, кими Къуранны сыртына салады да, Къуранны эсине тюшюрмейди. Адам ёлгюнчюннге дери, неда Рамадан ай джетгинчинге дери. Рамадан айда да къалай эсине тюшюреди? Бир кесек затчыкъны бир, Къуранны саулай окъуб бошагъан эди. Къуранны джартысын окъугъан эди. Былай бир джёрмелеген, бир къолан халда бир затла этеди Рамадан айда. Эсине тюшюреди. 11 айны Къуран болмагъанча джашайды да, 11-чи айда эсине тюшюрдю да, джангыдан унутду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه», дейди. Эм ашхыгъыз сизни, дейди. Ма эм ашхы десе, ол неди? Ма лучшийле сиз, дейди. Ма эм ашхы. Къуран окъургъа юрениб, Къуран окъургъа юретген. Бир адамчыкъгъа, эки адамчыкъгъа Къуран окъургъа юрениб, Къуранны окъуб, Къуран бла джашаб, ол билген затынгы Къурандан адамлагъа юретсенг, сен эм ашхыса, дейди, Аллахны аллында. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن لله أهلين من الناس». Хакъ керти болуб, Аллаху Тааланы кесини ахлусу барды адамланы ичинде, дейди. فقالوا: من هم يا رسول الله؟ Ай Аллахны келечиси, а кимлелле ала, деб Файгъамбаргъа соргъан эдиле. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته», дейди. Ала Къуран ахлулалла, дейди. Аллаху Тааланы ахлусу Къуран ахлулалла. Джашагъанлары Къуран блады, оноулары Къуран блады, окъугъанлары Къуранды. Бир дауур сюйюр этерни аллы бла Аллахны китабына къайтайыкъ, диндеча этейик дегенлеринде. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан этеди: «مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ القرآن وهو يتعاهده وهو عليه شاق، فله أجران». Аллахны келечиси айтады: ким, дейди, Къуранны окъуб тура эсе, дейди, и ол Къуранны азбар этген эсе, азбар биле эсе, дейди, уста окъуй эсе Къуранны, «مع السفرة الكرام البررة», ол мёлекле бла биргеди, дейди. Ол мёлекле бла биргеди. «والذي يقرأ القرآن», сора ол Къуранны окъугъан адам, дейди, къыйын окъуса, дейди, ол анга къыйын берилсе, дейди, и ол аны окъуб турса, «فله أجران», ол сууабны эки къат алады. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтханды да, Къуран окъугъан адамгъа хар хариф ючюн 10 сууаб джазылады. И сиз айтмагъыз, алиф, лам, мим, ол харифди деб. Огъай, алиф харифди, лам харифди, мим харифди. Алиф, лам, мим дединг, 30 сууаб аласа. Къыйын тие эсе ол сеннге, къайдам, кимни джылы келиб Къураннга айланнган, кимни башха бир заты бар, къыйын тие эсе, сууабынг эки къат барады сени. Сууабынг эки къат барады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده». Бу хадисге къарагъыз. Къайсы болса да бир къауум, бир адамла Аллахны юйюнде джыйылсала, дейди, Аллахны китабын окъусала, дейди, бири-бирине Аллахны китабын окъуйла, аятны магъанасын айталла. Къуранны иги окъургъа, окъуй биледи, игирек окъургъа юренирге излейди. Окъусала, дейди, дерс этселе, дейди, Къурандан, «إلا نزلت عليهم السكينة». Биринчиси, алагъа Аллаху Тааланы тынчлыгъы тюшеди, дейди. Аллаху Таала ол адамлагъа тынчлыкъ иеди, дейди. Джюреклерине да, санларына да ала тынчлыкъны тапхан этедиле. «غشيتهم الرحمة». Аллаху Таала рахматы бла ол адамланы джабхан этеди, дейди. «حفتهم الملائكة». Мёлекле келиб, дейди, къанатларын салыб, ол къауумну мёлек башларын джабады, дейди. Биринчи тынчлыкъ, артдан рахмат, артдан мёлекле. Башха бир затны бир кёргюзтюрсюз, бир къауум, бир адамгъа аллай бир зат джыйылгъан. «وذكرهم الله فيمن عنده», дейди. Сора Аллаху Таала хар бирин аты бла, атасыны аты бла, тукъуму бла кесинде эсгерген этеди. Ол джети кёкде ол мёлеклеге: «Мени къулларыма къарагъыз. Джыйылгъанла Аллахны юйюнде, этелле, китап окъуйла, бири окъуйду, бири тынгылайды, бир-бирине юретелле, Аллаху Тааланы китабы блады ишлери деб. Къуранды, ол биз сырт буруб тургъан Къуранды. Ол биз азбар эталмагъан Къуранды. Уллу къарачай эл хафизи болмагъанды. Адамны джашауда бир ишлери, бир приоритетлери болады. Бу болса муну этерме, бу болса муну этерме, бу болса, бу болса деб, былай джашауда кесине бир целле салгъан этеди. Сиз, биз къаллай хыянат этиб тургъаныбызны ангылагъыз, бир адамны не акъылына, не мыйысына да келмейди. Сабийими хафиз этейим деб, сабийиме Къуранны берейим, Къуранны кёкюрегинде тутсун, Къуран кёкюрегинде болсун, къайры барса да Къуран биргесине болурча, тыш къралгъа барады, къошха барады, таугъа барады, космосха кетеди. Къуран былайында боллукъду деб. Бармыды аллай? Джокъду. Намаз этебиз, ораза тутабыз, зекят беребиз, хаджиликге барабыз. Къураннга джетгенлей. Ну, Къуран бизни китабыбыз болмагъанча. Ма алай юч-тёрт къат джан джаулукълагъа да чырмаб, ма алай башына салыб турабыз. Тиерге джарамайды Къураннга. Сабийлеге Къуранны юретирге джарамайды. Джокъду, ма не да бар, ма мал да, любой зат, только не Къуран. Къурандан сакъбыз биз. Къуран джашауубуз болургъа керек эди. Туудукъланы, сабийлени хоть бири ичинде, тукъумну ичинде, хар тукъумда бир тюл, хар юйде бир хафиз болургъа керек эди. Уллу тукъумда, уллу элде да биз аллай бир артына кетгенбиз. Ма аллай бир Къуранны ауузубуз бла сыйлагъанлыкъгъа, джюреклерибиз бла сыйсыз кёребиз, билемисиз? Сыйлыракъ кёрсек, мыллыгыбызны атхан этер эдик. Кесим хафиз болалмагъанма, сабийими хафиздей кёрейим. Кесим хафиз болалмагъанма, туудугъуму хафиз болуб кёрейим деб. Джокъду стремление, джокъду анга мурат. Джукълаб турабыз биз ол затда. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сатакуну фитан», дейди. Хакъ керти болуб, фитнала боллукъла, дейди. Сора Алиден келеди бу асар, Алиден келеди. Сора мен сордум, дейди, Аллахны келечисине: «وما المخرج يا رسول الله؟» деб. А бу фитналадан сакъланыу, кесинги ол фитналадан къалдырыу неди деб сорсам, айтады, дейди, Аллахны келечиси: «كتاب الله», дейди. Аллаху Тааланы китабы, Аллахны сёзю, дейди. «فيه نبأ ما كان قبلكم», дейди. Ол китабны ичинде, Къуранны ичинде сизге дери болгъан умметлени хапарлары барды, дейди. «وخبر ما بعدكم», аллыгъызда не боллугъун, къыямат кюн не боллугъун хапарла барла, дейди. «وحكم ما بينهم», ортагъызда тартыу-созуу этсегиз, ортагъызны айырырча хукмула барла, дейди. «من ابتغى الهدى في غيره أضله الله». Ким, дейди, тюз джолну, хакъны Къурандан башха джерде излесе, Аллах аны аджашдырлыкъды, дейди. «فهو حبل الله المتين». Ол Аллаху Тааланы джибиди, ол муслиман уммет тутулургъа керек. «والذكر الحكيم», и ол мудрый напоминанияды. «وهو الصراط المستقيم», и ол Аллахны тюз джолуду, дейди. Ол бары да Къуранды. Аллаху Таала бизге наследствогъа сайлаб китабны, Къуранны берген этеди. Сизге деб. Аманатны алабызмы? Аманатха толу болабызмы? Или аманатха хыянат этиб, джер, мал, ол керек затды, ол дунияда ол керек затды. Но бизни дуниябыз, ол пай, ол джер, ол май, ол бит, ол зат, барысы Къуранны аллында болмазгъа керекди. Къуран артынгда болса, Къуран полкада болса, кёкюрекде болмай. Ол сени шафагъатлыкъ этиб, Къуран адамны джаннетге джыярыкъча, даучу болуб, джаханимге да тартырыкъды. Аллаху Таала Къуранда айтады: «ليخرج الناس من الظلمات إلى النور», деб. Къуран, Аллахны сёзю, адамланы зулуматладан, къарангылыкъдан нюрге чыгъаргъан этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن من إجلال الله», Аллаху Таалагъа сый бергенден эки затны этсенг, Аллаху Таалагъа сый бериб, къудретин кёргенча, дейди Аллахны келечиси. «إكرام ذي الشيبة», биринчиси, къарт адамгъа, джылы келген, чал болгъан адамгъа сый бериб, аны сыйласанг, ол Аллахха сый бергенча, дейди Аллахны келечиси. Экинчиси, وحامل القرآن дейди. Къуранны азбар этген адамгъа, хафизге сый берсенг, ол Аллаху Тагъалагъа сый бергенчады дейди. Уллумуду? Уллуду. Биз джашайбызмы бу затны кибинде? Биз джашайбыз. Къулхуну, Къулгъаузланы, Фатиханы, может быть, Аятуль Курсини да унутуп, азбар этдиле бошалгъаны бла. Къуран Фатиха бла бошалады да, Къулху бла бошалады. Фатиха бла башланады, Къулху бла бошалады. Ма алай. А Къуранны юч сура тутду да Къуран. 114 сурады. Азбар эталмагъан кёп боллукъду. А окъургъа не тыяды сени? Газет окъуйса, WhatsApp окъуйса, Телеграмны окъуйса, телевизорда сагъатла бла олтураса, а Къуранны ачханда сени не тыяды? Ма не тыяды дегиз да соругъуз. Ма не затды мени байлап тургъан, Аллахны китабын къолума алып окъургъа? Хо, джаш адамла азбар этерге керекди. Этдиралмайса азбар, этдиралмайса туудугъунга азбар, Къураннга сыгъып тургъан, кесинг алып хотя бы окъугъан не тыяды сени? Ол телефоннга берген сыйны Къураннга нек бералмайбыз? Телевизоргъа, сериалгъа берген сыйны Къураннга нек бералмайбыз? Не зат болгъан бизге? Нек болгъанбыз биз Къуранны уммети, икъра деп башланнган эсе, файгъамбаргъа келечилик, окъу деген сёзден башланнган эсе, Къуранны окъугъан икъра уммет эсек, бизге бюгюн не болгъан? استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилейик. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله, дейди Аллаху Тагъала. Хакъ керти болуб, Аллаху Тагъала эм ашхы сёзню, эм ашхы китабны ийгенди дей сизге. كتابا متشابها. Ол китабны ичинде сиз бир-бирине ушагъан сёзлени, бир-бирине ушагъан аятланы кёб кёрлюксюз, дейди. Аллаху Тагъаланы нигъматындан бир нигъматды ол, Къуранны азбар этерге тынч болурча, уай, Къуран бир-бирине ушагъан этеди. Уай, бир сынджырча, уай, бир да ариуду. Башха аятында айтады Аллаху Тагъала: «ولقد يسرنا القرآن للذكر». Биз, дейди, хакъ керти болуб, Къуранны тынч этгенбиз эсгерирге, окъургъа, азбар этерге, дейди. Тынчды. Бизге Аллах харам этгенди. Ансы аллай миллетле барла, мингле бла Къуранны азбар этиб тургъан. Аллай миллетле барла, юйюню ичинде хотя бы бир хафиз болмаса, ол юй былай сыйсыз неме юйге саналады. Хар юйню ичинде хотя бы бир хафиз, хар юйню, хар семьяны ичинде хотя бы бир хафиз болгъан эди. Бизге да ол харам болуб тургъан. Бизге да Къуран ма анда тургъан китаб шкаф башында. Къалай этиб барады, эй? 12 джыл болгъанда, 40 джыл болгъанда, 80 джыл болгъанда муну къалай азбар этиб барады? Бизге джетсе, некди бу былай? مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم, дейди. Сора бу китабны, Къуранны окъусала, дейди, керти Аллахдан къоркъгъан, Аллахха ийнаннган къулларыны, дейди, терилери, кожалары, орусча бир айтабыз, гусиный кожа деб, былай ёрге туруб неме болады, дейди. Терилери, китабны окъуб, сагъыш этгенден Аллахны китабын. ثم, дейди, сора аны ызындан бир кесекден, дейди Аллаху Тагъала, تلين جلودهم وقلوبهم. Сора бир кесекден, дейди, терилери джумушакъ болады, джюреклери да джумушакъ болады, إلى ذكر الله, дейди. Аллаху Тагъаланы эсгергеннге, Аллаху Тагъаланы сагъыннганнга, Аллахны китабын окъугъаннга. Халлары алай эди. يتلو, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисде айтханда: «لا حسد إلا في اثنين». Хадисге бир къарагъыз. Зарлыкъ болмасын сизге эки адам болмаса, дейди. Бири, дейди, эр киши, Аллаху Тагъала анга китаб китабны, Къуранны бергенди да, дейди, Къуранны азбар этгенди да, дейди. فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار, дейди. Ол, дейди, Къуран аны кёкюрегиндеди, ол аны кече да, кюн да окъуб айланады, дейди. Анга китаб да керек тюлдю. Ишлей турамыды, тили бла Къуранны окъугъан этеди. Джатарына аллы Къуранны окъугъан этеди. Джолда барамыды, Къуранны окъуб барады, азбар билген этеди. Сиз бир затха да завидовать этмегиз, дейди. Хасад этмегиз, ол адам болмаса, дейди. Ол биринчиси. Экинчиси, дейди. Завидовать этерик болсагъыз, ма бу адамгъа завидовать этигиз, дейди. رجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Ол эр киши, ол адамды, дейди. Аллаху Тагъала анга рызкъыны бергенди. И ол адам рызкъысын кече да, кюн да Аллахны джолунда джояды, дейди. Таша да, белгили да Аллахны джолунда рызкъысын джоюб тургъан. Къызгъанчлыкъ этмейин. Ма ол эки адамгъа сукъланыгъыз, дейди. Излесегиз болур, ма аллай болугъуз, дейди. Неда сен Къуранныса адамыса, Къуранны ахлусуса, Аллахны ахлусуса, аны этелмей эсенг, болгъан рызкъынгы, я Аллахым, сени джолунгда деб болушуб, Аллахны джолунда рызкъынгы джойгъан адам бол. А не ол, не ол болмаса, келликди къыямат кюн. Келликди уятыучу ёлюм, бизни барыбызны да уятырыкъды. Барыбызгъа да соруулукъду. Сора биз кесибизни онг джаныбызда, сахифаларыбызда не бир аят табылмаса, не бир сура табылмаса, ма быллай бир назмар биле эди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады хадисде: «الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب», дейди. Адам, дейди, кесини кёкюрегинде, ичинде Къурандан джугъу болмагъан, дейди. Бир 10 сура, хотя бир 15 сура, бир джюзню Къурандан джугъу болмагъан, дейди, ичинде, كالبيت الخرب, дейди. Ол сыныб тургъан юйчады, дейди. Къолунг барды, аягъынг барды, башынг барды. Сен адамса деб туралла. Аллахны аллында сен сыныб тургъан юйчаса. Хотя бы ол къысха сураладан бир 10, 15 сураны, 20 сураны джашауунда ол Аллах берген ёмюрюнгде азбар этерге нек болмайды? Ол джангыз джюзню азбар этерге нек болмайды? Сыныб тургъан юйлечасыз, дейди. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.